Depuis son enfance, Zemba répétait, narines frémissantes, « La foudre n'est qu'un feu du ciel, elle ne choisit personne. » Il riait des récits où les anciens décrivaient l'éclair comme une lance maniée par les esprits pour rappeler l'ordre du monde. Dans son village au bord de la grande savane, il faisait métier de forgeron. Entre l'enclume et le brasier, il façonnait des houes étincelantes, mais se moquait des étincelles venues d'en haut. Un soir de saison sèche, alors que le soleil tombait rouge, le vieux griot Lomé conta l'histoire du premier forgeron frappé pour avoir défié la foudre. Les enfants frissonnaient, Zemba, lui, souffla sur les braises de sa pipe. « Vieille peur, dit-il, si j'érigeais ma hutte au sommet du fromager sacré, la foudre passerait son chemin. » Le silence se fit lourd. Lomé releva son tambour. « La terre écoute chaque parole, forgeron. Un jour elle te répondra. » Au retour des pluies, les nuées farouches se bousculèrent. Zemba forgeait un coutelas lorsqu'un éclair fendit l'horizon et fit vibrer l'abri d'argile. Sa femme, Sita, s'agenouilla. « Ferme le foyer, appelle les ancêtres !» Il éclata de rire. « Que pesait ta foudre contre un marteau d'homme ?» Cette nuit-là, il rêva d'un ciel livide où la voie lactée saignait. Une silhouette drapée de lumière dressa un doigt incandescent. « Tu forges le fer, mais qui forge ton souffle ?» Zemba se réveilla couvert de sueur. Il raconta le songe à personne. Les pluies se firent torrents. Les villageois liaient des palmes au toit, murmuraient des prières salées. Zemba décida de construire un séchoir pour ses lames sur un tertre nu, plus haut que toutes les cases. Chaque coup de marteau résonnait comme un tambour de guerre. « Tu invites la colère du ciel ?» pleura Sita. « J'invite la bravoure » répondit-il. « La foudre verra ma forge et s'inclinera. » Le soir de l'inauguration, il brandit un sabre neuf vers les nuages et lança « Ô flèche du firmament, viens donc tremper ta pointe dans mon feu !» Un grondement roula, si grave qu'on aurait dit le bison éternel chargeant depuis l'au-delà. L'air se bourra d'ozone. Un éclair? Non. Un fleuve de lumière blanche jaillit, frappa la lame dressée, puis traversa Zemba de part en part. Le monde se figea. Nul cri ne sortit de sa gorge. Il devint tison, puis ombre, puis corps à nouveau, projeté plusieurs pas plus loin. Le séchoir flambait. Sita courut, ses mains nues pleurant sur la poitrine de son époux. Zemba respirait, mais ses yeux reflétaient la tempête. 3 jours il demeura inerte, la peau striée de vignes brunâtres que la foudre grave aux imprudents. Dans la chambre de terre rouge, les femmes entonnaient de lentes litanies. Au 3e crépuscule, il ouvrit les paupières. Un silence neuf emplissait ses oreilles, le grondement du monde. Il vit, derrière le toit, des filaments bleutés danser entre les nuages et chaque brin d'herbe. Il comprit que la foudre n'était pas un feu errant, mais la veine brillante reliant ciel et sol, le souffle des ancêtres qui garde l'équilibre. Quand il put marcher, Zemba se rendit chez Lomé. Il s'agenouilla. « Vieil homme, j'ai vu la rivière de lumière. J'ai senti la pointe de la lance. Mon cœur fut éclaté comme une graine verte, puis recousu. Pardonne mon orgueil. » Le griot posa une main sur son épaule. « On ne dompte pas la foudre, on l'écoute. Ce que tu as appris, enseigne-le. » Zemba convoqua le village au pied du grand fromager. Il raconta son voyage immobile, le corps traversé, l'instant suspendu, la conscience propulsée dans la forge céleste où les esprits battent le métal invisible qui tient les mondes ensemble. Il montra la cicatrice ramifiée courant de sa paume à sa clavicule. « Voici l'arbre que la foudre a planté en moi. » Puisse-t-il rappeler que la puissance sans respect n'est que ruine? Désormais, avant qu'une lame ne quitte son atelier, il la trempait dans l'eau où il avait dissous la cendre du séchoir brûlé. On disait que ses outils coupèrent la pierre mais refusèrent de blesser un innocent. Les saisons passèrent. Les enfants du village grandirent sous un ciel qu'ils saluaient d'un geste humide de gratitude. Zemba enseigna l'art d'écouter le grondement lointain. À la première vibration, on détachait les bœufs, on défaisait les colliers de métal, on offrait un bol de mil à la mémoire des disparus. Un soir, son fils nouveau-né caressa la cicatrice de l'arbre foudroyé sur la peau paternelle. « Quand je serai grand, je parlerai à la foudre. » Zemba sourit, les yeux brillants de braise sage. « Parle-lui doucement, mon enfant, car c'est elle qui t'écoute le premier. » Et au-dessus d'eux, dans le vaste drapé d'obsidienne,
Un éclair silencieux zigzaga sans toucher terre, comme pour bénir la promesse d'humilité que le forgeron avait enfin donnée au ciel.